Khawm hlan ni ah. Ke le khon ning tu in song song na um te lai ni a. Ke ni a lam tu lai he le ha. Pa te tang in lam a lai. I ling aw sim. Ling e. Ling na. Ka khai na ling e. Khuahmun nuam taktak si maw na? I. Waya sha te um he. Man ho sing maw? Ni le kho, man le sing kho. Tunia he in ling cia bangin Salai Bawi Thawng le Mai Thian Hlawn Parte Jesuh Khrih hmingin kutsihnak neitu caan in tunia he caan hmang i sing le hlan tabara tu caan kha kin petu kin Pathian hmin thangṭhatnak um tu seh. Amen. Hi le kho panhnak ah keimah in sawmngennak nei riang Pathian hnenah apnak nei a si i Bawipa, nangmah nei kha kinang i tunia sunglawi ngai na bawnnak tikcu caan sunglawi ngai in kin hmang hlei ah sunglawi hleice mopuai kutsihnak na hmaiah le mipui hmaiah nei thilhnak nei benhnak caan ṭhate kin pe manin angthu san in na hming thangphatnak na pe ing. Bawipa he Salai Bawi Thawng le Mai Thian Hlawn Parte tun caan ah heti kutsihnak in neitu hnak he Bawipa nangmah ai cosangmi, nangmah ai limpuimi i tuhram selaw, a thawk in a lai bo tiang na kut sungah zeizong za ap in Hotu Jesuh Khrih min sawng in i kin biak in Pathian. Amen. Tunah tu monu le mopa hmaiah suak in caan hmangtu in sawmtu in kin hiam. Monu le mopa hmaiah suak tu law. Ke himi he tunzan caan ai kutsihnak kin neitu hna monu le mopa i le he mopa tu Salai Bawi Thawng hi le monu tu Mai Thian Hlawn Par i hi le a khua rel le sing kho he Bawi Thawng tu lo com hi maw kin thian tu lo va. He monu tu ani tu Tlangphai i le le Panchawng te i he ta rel kin hiam i le tun tu dinpuitu, mopa dinpuitu le motu dinpuitu hmaiah suak tu in sawm i sing. Ke, i le kho, tuna tu tikcu pehzan zo in hmang a sing kho. Tuna tu thuzawtnak caan le thukham langhnak caan le kutsihnak caan in caan hmang tu i sing. Lata ah thuzawtnak nei tu i sing. Salai Bawi Thawng, Mai Thian Hlawn Par he na nupui tu ah nangmah rori in na rilhnak i aw. I le kho, Pathian hmai le mipui hmai ah thukhamnak nei ngam aw sing. I le kho, panglam zawtnak nei tu i sing. Mai Thian Hlawn Par, Salai Bawi Thawng he na pasal tu ah nangmah rori in na rilhnak i aw. I le kho, Pathian hmai le mipui hmaiah thukamnak nei ngam aw sim, nei ngam. Tutu thukamnak nei ngam veve manin thukamnak caan in caan hmang tu i sing. Tunah Maupa lam thukamnak nei tu in sawm i sing le, i hmuah in thlun tu le. Keimah, keimah, Salai Bawi Thawng in, Salai Bawi Thawng in, Mai Thian Hlawn Par he, Mai Thian Hlawn Par he, i nupui tu ah, i nupui tu ah, i ril zo manin, i ril zo manin, harsa caan ah i tu seh, harsa caan ah i tu seh, nunnuam caan ah i tu seh, nunnuam caan ah i tu seh, nuncak caan ah i tu seh, nuncak caan ah i tu seh, cak lo caan ah i tu seh, cak lo caan ah i tu seh, hnawm caan ah i tu seh, hnawm caan ah i tu seh, phat caan ah i tu seh, phat caan ah i tu seh, ithnak thawn, ithnak thawn, a neu in, a neu in, kilkhawi ai, kilkhawi ai, umpuitu hnen ing tiin, umpuitu hnen ing tiin, Pathian hmai le, Pathian hmai le, mipui hmaiah, mipui hmaiah, thukamnak, thukamnak, nei ing. Nei ing. Pasal lam in mipui hmai, Pathian hmai le mipui hmaiah thukamnak nei hang i, tunah nupang lam in thukamnak caan in caan hmang tu i sing. Keimah, Mai Thian Hlawn Par in, Mai Thian Hlawn Par in, Salai Bawi Thawng he, Salai Bawi Thawng he, i pasal tu ah, i pasal tu ah, i ril zo manin, i ril zo manin, harsa caan ah i tu seh, harsa caan ah i tu seh, nunnuam caan ah i tu seh, nunnuam caan ah i tu seh, cak lo caan ah i tu seh, cak lo caan ah i tu seh, nuncak caan ah i tu seh, nuncak caan ah i tu seh, hnop caan ah i tu seh, hnop caan ah i tu seh, phat caan ah i tu seh, phat caan ah i tu seh, a neu in, a neu in, umpui ai, umpui ai, kilkhawi hlen tu ing tiin, kilkhawi hlen tu ing tiin, Pathian hmai le, Pathian hmai le, mipui hmaiah, mipui hmaiah, thukamnak, thukamnak, nei ing. Nei ing. Tunah puankam in Pathian hmai le mipui hmaiah thukamnak nei zo i. Hi le tunah khai puankam lek i lo in mithmuh thilmi thil thawn in thukamnak nei tuhnak caan i. Hi le mithmuh thilmi thilri lakah a sunglawi ber pakhat a imi, mi hmuahhmuah hmu thilmi, konkon a khai keng thilmi zungruk in thukamnak caan in caan hmang tu i sing. Zungruk kengte heta hmaiah suak tu in sawm tu in hiam. Hemi zungruk he kin veksan in hmu i sing. Hemi zungruk he hmuh thilmi zungruk i manin, hemi hmuh thilmi zungruk in he mopa in monu he thukamnak pe tu i. Hemi zungruk thukamnak a pe hnuah fangin, hemi he monu in a kut ah ruk ngio tu ai, pakhat khat buainak suak fangin khai hemi zungruk neu in he, aw, Pathian hmai le mipui hmaiah thukamnak khauh ngai in nei awng ta ing ti he hih ṭio tu, ling ṭio tu hnakah hemi he thukamnak zungruk in nei tu i. Cia lek i lo, hemi zungruk he monu in a ruk fangin a hmutu ten khai, aw, he nu tu fanu i nawn lo i, nei tu nei zo i, Pathian hmai le mipui hmaiah thukamnak nei zo i ti he mi hmuahhmuah khai ling tu hnakah hemi zungruk he zungruk thawn thukamnak nei tu i. Cia manin tunah mopa in monu hnenah he zungruk thawn thukamnak nei tu in mopa sawm i sing. Cia bang thotho in monu in khai mopa he hemi hmuh thilmi thukamnak thawn in he thukamnak nei in monu sawm i sing. Tunah tu pawnkam in thukamnak nei zo ai, hmuh thilmi thilri in khai thukamnak nei zo i, cia manin tunah tu letṭhatnak, kutsihnak caan in caan hmang tu i sing. Salai Bawi Thawng le Mai Thian Hnawn Par te he Pathian hmai le mipui hmai ah honkam in i tu seh, hmuh thilmi zumruk i tu seh, thukham hnak nei zo i, ciaman in tunah keimah in Jesuh Khrih hming in kutsih hnak nei tu ing le. Salai Bawi Thawng le Mai Thian Hnawn Par te Pathian hmai ah le mipui hmai ah thukham hnak nei zo i ban in keimah Reverend Benjamin Thang in Pa le Fapa le Thiang Rauhla hming in kutsih hnak nei sa ing. Pathian ai a kommi tu ai sung in khai khan ma seh. Amen. Tunah khai caan pakhat ne um lai le, lehmat lai thawn in thukham hnak caan nei lai i sing. Ciaman in lai thawn in thukham hnak caan in caan hmang tu i sing le, cemi hlan ah tlawm neu, rel hiam hnak neu tlawm neu um man in rel rih tu ing. Hemi lai he lai menma i lo i, zei i ti fangin Pathian hmai le mipui hmai ah lai thawn in thukham hnak nei tu i hnak lai i, i le hemi he Kawlte in hnuk teya sa talung ti bangin hemi lai ti hnak he a thupui ngai i, a hleice in zung lamah le cozah lamah hemi lai he a thupui hleice i, cozah lamah i tu seh, zung lamah pakhat khat ah hete pahnih le ṭhathang i ti hnak a ṭhauh a ṭha he lai he a thupui ber i, awka le hmuh thilmi mituai zumruk te pawl in zei bangin phisin lita khal sing lai, cami tah ban in hemi lai pakhat deuh in phisin he a bai sawn i, ciaman hemi he thupui ngai i ti he hlan ta ah rel i hiam. Tunah tu monu le mopa hmai ah suak in heta ah lehmat thuhnak thawn in thukham hnak nei tu in sawm i sing. Monu le mopa lehmat thuhnak thawn thukham hnak a nei ben hnuah fangin mopa dinpuitu in lehmat thuhnak thawn in linpui hnak neitu in mopa dinpuitu sawm i sing. Cabang thotho in monu lamkhai a linpuitu, monu lam in lehmat thuhnak caan in caan hmang i sing. I le khaw, heta ah siarhnak nei ria sing khaw. Zanniat Christian Fellowship Certificate of Marriage, Pa Runlian Uk le Nu Cungzing te ai fapa Bawi Thawng le Pa Cunglian Bawi le Nu Thang Lian Siam te ai fanu Thian Hlawn Par te, Zaniat Christian Fellowship ai lungkhim puihnak in ni 8 thla 9, 2020 ah Pathian le pawlpui hmaiah a thianghlimmi hoihdunhnak nei kawm i mopa lethmat, monu lethmat, mopa dinpuitu Sang Lian Thang lethmat, monu dinpuitu Julia lethmat he lo ṭhu zo i, hile tunah keimah Reverend Benjamin Thang, Pastor ZCF in khai lethmat ṭhuhnak neitu ing. Le khaw, hemi he tunah monu le mopa te hnenah pehnak caan in caan hmang a sing khaw. Hemi he amah tein ka kho ngai ko mai khaw. Amah te nun sawm hmuahhmuah hrangah i tu i le hemi he a thupui ngai in phaneu in siat tuh lo, hnawm tuh lo hnak khai amah te lo kilkhawi ai khaw. Hemi neu thawn kai he khat le khat, it dunhnak, khat le khat lungrualhnak, khat le khat ninghiau dunhnak he khang am am duhnak ah hemi neu kai he phaneu in amah te khai kilkhawi in lo sik tu khai, Bawi Khrih hming in sawm dun kin hiam. Tunah tu monu le mopa hemi lethmat neu kin sangsa tu in sawm i sing. Tunah tu i le khaw kutsuan sawngenhnak caan in caan hmang tu i sing le, hilai neu ah pakhat khat a phah theimi, a phah thilmi, kin aa ngai. Ngai deuh ah, lam deuh ah. Ok. Tunah tu hmaiah khuk camcin in ni a lang tu in sawm kin hiam. Hile khaw, keimah in kutsuan in sawngenhnak nei sa khaw, ning in thinlung in nei bawm tu in Bawi Khrih min sawm i, sawngen a sing i. Bawipa cungnungber, kin biahnak, kin Pathian, kin Pa, kin ang i. Tunia caan sunglawi ngai na bawnhnak nia ah sunglawi hleice mopuai kutsihnak nangmah hmai le mipui hmai ah nei tlang ing. Bawipa he Salai Bawi Thawng le Mai Thian Hlawn Par te nangmah hmai le mipui hmai ah thukhamnak kutsihnak te hmuahhmuah he nangmah in kin co sang zo man kin ang i, Bawipa Pathian, hemi thukhamnak le kutsihnak he a lo vang i hrimhrim duh lohnak ah Bawipa amahte a nun sungah hemi he kho ngai in hlun ben duhnak ah rau le thianghlim nangmah lo bawm tu lei. Amahte lakah buai theimi, siatsuah theimi phunphun khai nangmah in lo nehsak ṭio tu ninghiau na ngen ing. Tunah khat le khat it dun neu ai thukhamnak a nei bangin hmailam caan ah khai it dunhnak kho am am in nei ben am am duhnak ah khai nangmah in thazaang lo pe tu in khai ninghiau na ngen ing. Cun Bawipa Pathian, tunah hemi amahte he aw innsang thar din zo i bangin tunah amahte innsungsang khai nangmah ai dinpuinak i bangin hmailam caan ai caan khai nangmah thotho in lo kilkhawi hlen tu in khai ninghiau na ngen na kut sungah na ap fawn ing. He mahte innsungsang ah urnak siava thihnak phunphun lak le buainak phunphun lak in khai nangmah in lo humhim tu lai. Tarkun tian nungtlang ai Bawipa nangmah thu le hla lamah khai khang ai, nei le sia lamah lennak lamah khai khang ai, fimnak lamah khai i tu seh khang zen zomi innsungsang i tuhnak khai Jesuh Khrih hming hmuifu pe ve ding. Bawipa Pathian, cia lek i lo, fanau phapha khai cawi a i, aw Bawipa, na hmin sunlawihnak hmuam am tuhnak khai nangmah in hmuifu lo petu. Fanau he nangmah i hmuifu ai bangin amahte innsungsang khai na hmuifu lo cotu hram seh. Bawipa Pathian, catin in amahte innsungsang he zohṭhim tlak, rinsan tlak innsungsang i tu hram seh. Catin Bawipa, amahte innsungsang a dinhnak manin aw ṭumsukbuainak, siatralnak i rimrim lo a i, taksa thinlung rauhla ah a khangsohnak, hmuifu a dongnak i tu hram seh. Amahte umhmun cang ah a hiang cingkimte khai hmuifu lo dongtu ve hram seh. Catin in Bawipa Pathian, mi hmuahhmuah in Pathian ei umpuimi innsang, Pathian hmuifu dongmi innsang, Pathian kilkhawimi innsang ti he hmuh ai na hmin sunlawihnak la tu ṭio ni hram seh law. Kin ang i Bawipa Pathian, tuna kin sawngennak kin ngaisak ṭiotu Bawipa, tuna khai kin ngaisak i si kin ang i, aw Bawipa, kin ngen hal lohnak hmuifute, bulsamnakte khai nangmah pe zen zotu manin khai lungawi thu na rel ing. Malaysia ah kat nei lo neuneu in caan hmang na pui khaw, kai khit lak le huatsuak remia accident hna hun phut lakin khai lo humhimtu. Catin in Malaysia khai khangso zen zo ai hmuifu lo dongtu hram seh. Aw Bawipa, nangmah i cosangmi, nangmah i dinsakmi inn i bang, innsang a i zo i bangin, Pa le Fapa le Thiang Rauhla hmingin hmuifu pe kong in sawngensaknak nei ing kin biaknak in Bawipa le kin Pathian. Amen. Le khaw, tuna tu pehzom in caan hmang zen zo a sing khaw. Angthu sanhnak caan in caan hmang tu i sing. Amen. Tun kan caan ah kin boruak hi rang lakah, kin sawmhnak, kin rinsan panhnak siapitu seh, kin sawmhnak nunau te hmah nang vek sehla no rin minung pakhat khat pelh lo neu in kin kan man, nang vek sehla kanmah ang thak tampi nei in, ka cia kan thang in, nang dawng nge kan hak tu, tun in innsang thar ding ko ang i bang pan le kin naute pahnih hrangah, a innsang hrangah, innsang sawngin hnak nan nei khawm i tu seh, mah pumpak sawngin hnak nan nei caan ah i tu seh, sawngin hnak thawng in i tu ṭeu i ti, kawhhran in nan nei ning. Cacia in, ka zo, kei ni kin ding fangin, mopa le monu ka man in, bawn hnak ti le rong. Ai lo ka in ai su khat tu lo kin vek si reng in, a ur kha i lo na pui sa kin rawk ti kha i cuang lo ai su su kai Malaysia tu kin ding cer kin. Ciaman i thun kha kin kin vek sen in, in khan in dai khil tang ma sing ti. Boyfriend in se ning kan tui ang. Ya, hnak tam ngai nei sing le. Kai hnak ta. Ang thu sa hiam. Hen monu le mopa he. He bang boruak lakah. Hitin Pathian hmai ah kutsih lo in khai nupa thil ko in a pui khawh. Pathian hmai rori ah kutsih a hiam ngelngauhnak he, hemi khai he, yang ngai, yang rawro. Caman in amahte tunai, hetia i, amahte a hiamnak a daihnak he, Pathian in lo cosang tu hram seh lai. Pathian in hmuifu tampui lo pe tu hram seh. Amen. Amen. I le, tam neu cah i hiamnak pakhat neu nei ing le. Kin ling cia bangin Sam la ngantu pa i la nambat 127-nak ah, Tlang pawl in, Sirang kho Falam pawl in maw? Bawipa in inn cu a sak lo ahcun inn saktu pawl i hnaṭuannak cu a lak a si. Bawipa in khuapi cu a kil lo ahcun khuakiltu pawl i kilvennak cu a lak a si. Hemi thu he zei i ti fangah he innpui kin sa hnak, hemi he a thupui ber ah a rel hnak i lo i, innsang din hnak a rel hnak i, Ciaman in Bawipa in innsang din lo fangah tu ti hna. Innsang maw? Bawipa in innsang din lo fangah tu hemi innsang he, zei ti pa? Hemi innsang he zei kha i lo i ti. Bawipa i din lonak innsang he liannak lamah i tu seh, fimnak lamah tu zei bangzat in khang tan khai, hnuatta ber baw tu zei thleng tu pa ti fangin thihnak thotho i pui. Ciaman Bawipa i dinnak innsang he a thupi. Bawipa i dinnak innsang thawn i le khaw. Fate khai tu seh, hmuifu dong ngai, hmuifu dong lek i lo maw? Pathian thu neneu thawn nung ai, amahte innsungsang khai he Pathian ai tumteknak te khim zen zo ai, amahte innsungsang khai, ni nikhat ni ah khai amah Pathian hnen thotho ah thleng tu i. Ciaman in pakhatnak ah zei kul pa ti fangin Pathian ai dinnak innsang he a kul ber i, tunah khai Pathian ai dinnak innsang i zo i, Pathian ai dinnak innsang i zo i, pahnihnak ah zei pa, khua kil he maw, khuapui he Pathian in kil lo fangah tu, khua kilte kilnak tu a lak i ti. A relhliamnak tu he innsang thotho i, innsang khai hemi innsang khai maw, Pathian in dinsak hang. Cami a din hnuah khai zei pa, Bawipa thotho in kil tu a thupi i, kin Pathian min sunglawi ti seh. Amen. Bawipa thotho in kil tu thupi i, ciaman in tunah kai in khai sawng in saknak nei sak zo i, cia bangin amahte khai he Bawipa kilvennak hniah ah um cio duhnak ah amahte hrimhrim khai Bawipa he sawm cio kul i, maw, Bawipa sawm cio ni kul i, Bawipa i dinsak hang, ca hang ti tu i lo. Zei kul lai pa, Bawipa ning kil tu, Pathian in ning kil nen tu, ning innsungsang he Pathian ai kilnak innsang i tu he a thupi. Ciaman in Pathian ai kilsak, kilmi innsang, kilkhawimi innsang i tuhnak ah tu, ningmah hrimhrim khai Pathian daihnak in nung tu ai, ningmah hrimhrim khai Pathian sawm cio tu maw, cami he cah dun bet kin hiam i, haimah i cami he Pathian ai kilkhawimi i tuhnak he a thupi. Pathian ai kilkhawi le khaw ning taksa ruangpui kha ning kilkhawi khaw, ning thinlung kha ning kilkhawi khaw, ning rauhnak kha ning kilkhawi tu i, ciaman in pehzom in Pathian ai kilkhawimi innsang i tuhnak he ningmah pervo nei i si khaw ti he neu cah hiam i, cun mipui lam khai kin a ngai, tunia caan ah mituai nu kha rel zo i le, hla ni neu khai, kawi ning hmui le kin a ngai, le tia i ning kawi men hna hum ah, a kawitu te hmuahhmuah Pathian in hmuifu ning pe hram seh. Amen. Tuna tu, hmasa ber ah keimah i hmuifu pe hnakin caan kawi sing. Kin vek san in ding ria sing. Kin Pa Pathian ai bonia nei lo a itnak, Fapa Jesuh Khrih ai ning hiau ngai harnak le Rau le Thianghlim umpui kong hoi pawlkomnak cu tunia tunzan caan ai Pathian mai ah thukhamnak langai kutsihnak a neitu, innsang thar a dintu Salai Bawi Thawng le Mai Thian Hlawn Parte innsungsang bum ah i tu seh. Tunzan ai, tun caan ai, heta hmun ai a kawitu, angnak ni ah angpuitu te ning vek sen bum ah khai tu seh. Tun le kum zangza in kho tu hlen seh. Amen. Amen. Le khaw tun tu, hitin sat zen zo a sing khaw, hitin caan bo tu rei tu i sing. Cami hlan neu ah rong ai hnak he mun khat neu an sawng en kin thil duh lo man in tun ah rong ai. Keimah hlan ka sa tlang maw? Ka ti sa duh maw? Okay, Pathian. Mic line. Okay. Pathian thluasuah seh, Pathian thluasuah seh law, Pathian thluasuah seh, Pathian thluasuah seh. Pa Pathian neih hla nang hla. Hey, beni sing le, Pa Pathian. Monu le mopa i hang. Tunia tun caan ai kin minta le mintami. Ready? One, two, three. Ready? One, two, three. Ready? One, two, three. One, two, three. Kin pali pa tang, kin dang tang. Kin pa ding. Ngani, ngani ti, ngani ti bon ala. Thei na ma. Ready? One, two, three. Sofa tu plung tu lai. Okay. Come on. Ready? One, two, three. An tarpang in si ko sa. Ila tu kum ka te ka.